no ob niam txiv Ntxawm Pov Xyooj nyob lub teb chaws pem Tiaj Noog Qaub. Ces mus laij laij liaj ces tus twg los khav cav hais tias nim no Pov zoo nkauj, tus twg los cav hais tias nim no Pov zoo nkauj no ces poj ntxoog hnov ces poj ntxoog txawm los nyob tim ntug teb dib niam Nom Pov ces, dib niam Nom Pov ces niam Nom Pov txawm diab rau hauv ces txawm hais Nom Pov tias, Nom Pov, wb mus tsev, wb tsis mus tsev ntshe kuv diam taub hau ntshe kuv yuav tuag. Ob niam txiv Nom Pov nws tsis pom peb niag poj ntxoog ntawd li ces ob niam txiv Nom Pov tsis paub ces muab nyuj tso, muab twm tso mus noj zaub ces muab voom tso cia ces ev me nyuam ces los. Los ces taug kev los, ev me nyuam thiab taug kev los. Los los nram teb los ces me nyuam poj ntxoog ib niag ua ntej, ib niag lawv qab, ib niag ces tab nyob ntawm rab qaum zes tus me nyuam, kom me nyuam quaj tas zog tas zog xwb ces me nyuam quaj quaj ces kuj tsis so nram ub kuj tsis so, twb los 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 rau nram ntug zos ces ob niag poj ntxoog twb mus ntes rau ib niag npua ntawm zos coj los ces ua me nyuam quaj heev li ces tus me nyuam quaj ces muab me nyuam tso tso lauj, poj ntxoog yuav hloov niag Nom Pov lawm. Poj ntxoog yuav hloov niag Nom Pov ces ua me nyuam quaj heev ces muab me nyuam tso noj mis, tso kiag tus me nyuam noj mis ces Nom Pov tsis ev os, muab rau Nom Pov ev ces muab tus me nyuam nraum nraum nraub qaum ces poj ntxoog hloov tsis tau na. Yuav hloov kom tas ob niam tub ces hloov tsis tau, cia tus me nyuam rau, muab kiag rau Nom Pov ev ces zaum nws kwj deg muab pub me nyuam tas ces muab kiag rau Nom Pov ev. Nom Pov ev, Nom Pov nthos nkaus, niam Nom Pov muab lub nyuag kwj deg ces nthos nkaus niam Nom Pov tes cab mus nram tsev, diam taub hau ces mus nram tsev, twb txog ntawm zos, poj ntxoog tsis muab niam Nom Pov rauv kiag ces muab kiag txhais niag ko taw npua, Nom Pov ntsia nkaus txhais niag ko taw npua, cab kiag niag Nom Pov tiam sis tsis yog niam Nom Pov, cab niag maum npua. Nyob mus rau tom teb, ib niag poj ntxoog zov niag niam Nom Pov, ob niag mus muab niag maum npua tshom tom tsev ces muab niag maum npua nyem tuag. Hnov muab maum npua nyem tuag ces Nom Pov quaj quaj nyiav nyiav. Ib chim ces ob niag poj ntxoog rov qab los, muab daim nplooj nqeeb ntsaws niam Nom Pov qhov ncauj, tsis pub niam Nom Pov hais lus, hais tsis tau lus li lawm. Ces niam Nom Pov nyob tom, muab niam Nom Pov coj mus rau lub niag tsev zeb, lub niag poj ntxoog na, ces pheej mus, Nom Pov hmo ntawd quaj ib hmo, me nyuam quaj ib hmo, Nom Pov qhoob ib hmo. Mas niam Nom Pov hu kom Nom Pov coj me nyuam tuaj pub mis los hu tsis tau li, hu tsis ntov li. Ob niag poj ntxoog ces muab niag maum npua tuag ces muab niag maum npua no muab ua niag niam Nom Pov ces cia li muab Nom Pov tus heev nyuj hauv nkuaj coj los tua rau niag maum npua xwb. Nws nyob tom tsev thiab nws ntsia ntsoov Nom Pov ev me nyuam tuaj nram tej qab mas tsis tau los hu tsis nrov li. Nom Pov tsis pom nws li, nws pom Nom Pov xwb. Poj ntxoog yees nws tsis pom li ces yuav ua cas lauj. Ces muab niag nyuj ntawd tua pam, niag maum npua los peb noob ces muab niag nyuj tua ces muab tus hauv nyuj hauv nkuaj tua rau niag maum npua, ntsia tua rau niag nom pov hom tua rau niag maum npua ces poj ntxoog haus ntshav tas ces poj ntxoog noj ntshav tas, noj ntshav nyuj tas ces poj ntxoog coj niag nom pov pais, coj pais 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 nram no mas dej mas muaj ntses, mus mus rau puag pem lub zos, lub zos dab tsi ntes kuv nco qab ces tau lub zos ntawd ces poj ntxoog ntawm niag nom pov tsis kam tuag ces mus nram no mus mas muaj ntses, mus tau qhov ntawd ces ua lub cag deb pob zeb siab siab deb deb puag pem ces ob niag poj ntxoog sab lam nto plaws puag saum cag lawm. Niag nom pov sab lam mus txog ntua ib nrab zeb pob zeb, ces dej ntws ces nplua nplua ces niag nom pov muab tes khawb kiag pob zeb no ces pob zeb ces tam kiag niag nom pov txhais tes lauj. Tam kiag ces ib niag poj ntxoog lawv qab, niag uas yuav yuav niag nom pov ntawd ces niag lawv qab no. Lawv peb niag poj ntxoog ces rho tsis tau niag nom pov, lawv plaub niag ntawd rho tsis tau niag nom pov txhais tes hauv, kis pob zeb tawg los li no ne. Ces nyob ntawm zos, peb niag poj ntxoog nyob no peb hnub ces poj ntxoog pheej mus nyiag mov los rau niag nom pov noj, nyiag mov xyov mus nyiag nws qhov twg li. Zov zov ces niag nom pov los tshaib plab, poj ntxoog los tshaib plab lauj. Muab ob niag ces vam rau kom niag ntawd nyob zos, niag ntawd tus maum khub ces kom niag ntawd nyob zov niag nom pov. Muab ob niag ces lawm ne. Lawm ces, lawm tas ces tshuav niag nom pov thiab niag ntawd nyob tau ob peb hnub ces nyob nyob niag nom pov twb yuav tuag tsaib thiab lauj. Nws yuav ces nws khaub ncaws twb tsis yog cev uas nom pov muab rau maum npua hnav, cev niag hnav los nram liaj los thiab ces los los av thiab, kaub hlab thiab. Poj ntxoog tsis zov thiab lauj, poj ntxoog, ib niag poj ntxoog ntawd khiav thiab, tshaib plab ces khiav thiab ces ib niag nom pov nyob ces niag nom pov xav xav ces kho tsiaj, thov dab ntuj dab teb lauj, thov dab ntuj thov dab teb, thov ntuj niam teb txiv, thov poj koob yawm txwv ces niag nom pov lauj tes no ces laib, laib ces niag nom pov mas tau dej rov qab nqes hav, nqes phab niag tag li niag poob hauv av, taug dej nqes hav, taug dej los na ua cas pom ib yawg mus cuab nthiaj tawm ntug dej, hneev taw tshiab khiv ces tau yawg ntawd tus hneev taw taug los tom ntug teb ces ob niam txiv laus ces tab tom noj mov. Nws thaub ntawd nyuam qhuav mus suav ntiab los ces, suav yej suav ntiab los ces niag nom pov taug hneev taw los tshwm tom ntug teb ces ob niam txiv noj noj mov ces ntsia ua cas tus niag plaub hau ntov tooj, nws tsis ntsoov muag dej ces muag dub nciab ces ob niam txiv tso mov puag tej khiav lawm. Koj yog neeg yog dab? Yog neeg. Koj yog neeg yog dab? Kuv yog neeg. Dab los tiag, kev kev puag pem ncauj kev ces neb txhob khiav, kuv yog neeg, neb rov qab los ua mov kuv noj tau tau los kuv mam tham qhia neb. Mam rov qab los ces muab ua mov noj tau tau ces niag nom pov mam piav hais tias tas leej tas tus cav niag nom pov zoo nkauj uas poj ntxoog thiaj los coj niag nom pov. Ces ob niam txiv ntawd muab mov rau noj rau tau tas ces, koj nyob ntawm teb no koj txhob mus tom zos na, mus tom zos mas neeg pom mas tsam ib ntsis neeg xa xov rov qab mus txog koj tus txiv nom pov ces koj nyob tom no muaj ib niag tub ruam, cia niag tub ruam tuaj yuav koj. Niag nom pov zoo nkauj, nqa khaub ncaws rau niag nom pov hnav ces Coj niag tub ruam nws tuaj yuav niam Nas Pov. Ntev ces mas pub los nyob tom zos no na. Nyob tom zos ces nyob nyob ces Nas Pov tus tub uas poj ntxoog coj lawm, coj nws niam lawm, nws mam loj, txiav txim loj ces mam mus ua thab ham, mus txog pem caij nyob hoom mus ua thab ham txog pem lub zos Tiaj Ntoo Qaub ces niam Nas Pov mam noog, Nej nyob nrad, nej puas paub kuv tus txiv Nas Pov ua li cas lawm? Niag tub mas, Koj tus txiv Nas Pov, Nas Pov Hmoob ib tiam, Nas Pov Hmoob Xyooj li. Koj ho ua cas koj ho khiav los nyob teb chaws no? Me tub, kuv khiav los nyob teb chaws no ces yog vim peb niag poj ntxoog coj kuv, coj kuv ces kuv cia li, kuv mam piav qhia rau nej koj seb, koj mus piav qhia Nom Pov seb, yog koj puas yog Nom Pov tus tub, koj yog Hmoob Xyooj no. Niam, kuv yog Nom Pov tus tub, niam tuag lawm, Nom Pov cia nyob ntag, tsis muab kuv tuaj ua thab ham thiab, ua thab ham Vaj Pov no. Nws mam hu xov tooj mas ntaus xov tooj mas caij nyob hoom los hais Vaj Pov ces Nom Pov mam rov qab mus coj niam Nom Pov los ua ib tom neeg thiab, mas tseem tshaj qhov qub no. Cia tas lawm, thaum Vaj Pov tseem nyob no puas yog? Vaj Pov tseem nyob, Vaj Pov ua thab ham puas yog? Vaj Pov cov thab ham ces, nais phoo Vaj Pov puas yog? Nais phoo Vaj Pov cov thab ham ces nws tus tub nws mam mus coj rau, mam hais, ces nws txiv mam mus tom rau nws niam los rov qab los ua niam, mas tseem zoo tshaj. Tam sim no, thawj tom neeg, tam sim no nyob los tuag na. Tuag khiav nrog Vaj Pov mus teb chaws Thaib, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas puas yog?